mama Afrika, van jou zijn we gerookt. Oh mama Afrika, van jou zijn we gerookt. Saludos, ke tal? Richemar Martina, mihó konosí komo Kunta Rincho, a nase na Hulanda. E ta yu di un mama kurasoleño i un tata rubiano. Na un edat hóben, el a kuminsá nota ku tin algu ku no ta bon entre hende blanku i hende di koló. Esakinan a pon'é kuminsá hasi hopi pregunta ku no tabata haña kontesta. El a disidí di kuminsá un investigashon. Esakinan tur a pon'é tambe ku el a bira un hende ku un opinion masha fuerte. Un persona ku no a nase na Kòrsou. Apénas el a bishitá Kòrsou tres bia, pero Kòrsou ta den dje. E ta un shempia kreativo, kariñoso, aktivista i e ta un bon kompositor i kantadó di tambú. Bon bini serka Goriaka! El a nase na Hulanda, Amsterdam, Academisch Medisch Centrum na Holendrecht, derde etage. Abo so ta ruman? Mi mama tin seis yu, anto mi tata tin dos yu ku no ta yu di mi mama, ke menos tur, na tur mi tin shete. Mi tata ta di Aruba, anto mi mama ta di Kòrsou. Nan a yama bo Rinshemar Martina, korekto? Si, nan a yama mi Rinshemar, anto Martina ta e fam ku nos hered'é di fo'i sklabitut. Ta fam di bo mama òf di bo tata? Di mi mama. Di unda Kunta Rincho a bini? Rincho ta mi nòmber kariño. Anto Kunta ta na momento ku mi ta studia nos historia komo yu Kòrsou pero tambe komo hende pretu, a mi a bin realisá anto siña ku nos ta di Afrika. Anto mi a bai sinta pensa mi di pero si nos ta di Afrika ki a pasa nos? Ki a pasa ku nos famnan? Kon por ta un afrikano su fam ta Martina òf Jansen òf Maduro ku ta fam di hudiu? Anto e nan ora mi a bai Un tiki mas di pa mira ku ey a yega un dado momento den e historia anto tur mi ke men tur e islanan, tur e paisnan ku tin hendenan ku ta desendiente di katibu tin nan mes nan mes nan mes verhaal di esey pero lokual ku bo ta mira ku hopi dje lugarnan ey ta e shon e blanku esun ku tabata bo nos doño e temporada ey ta duna nos e fam ku nan ta ke. So na momento ku bo duna un persona bo fam Bo ta, bo ta mustra ku ta bo propiedat. Anto bo bai sinta mira, studia, mira ku hey, e fama eigenlijk no tin nada di haber ku nos. Anto kada bia ku mi ripití e fama ei, eigenlijk mi ta honorá esnan ku a hasi mi ansestronan katibu. Anto nan mi di no, Mi ta sta us'é, promé mi ta usa X, meskos ku Malcolm X, ku ta bisa, no, e famnan no ta nos famnan, pero esei ta, nan a kita nos nòmbernan fo'i nos, strip nos di nos identidat, anto yama nos kiko ta. Anto Malcolm X ta bisa, nan a bot'é X, X ta nifiká, e ta para pa onbekend. Anto e kunta, ora mi a wak e pelikula Roots, di Kunta Kinte, mi ta kere hopi hende la wak e. El a inspirá mi, pasobra na momento ku el a nase, e tata a yam'é Kunta, anto e ta bisa, el a nan a bisa ku Kunta ta nifiká un strijder, un luchadó, un warrior. M'a bai e na na Afrika, m'a bai kaminda e ta biba, ban di Gambia nan, m'a bai e asta e e dòrp ku e ta biba, Jufureh. Anto e e historia a inspirá mi asina tantu ku mi a bisa, No, mi ta kere ta un nòmber ku ta klòp. Mi a kuminsá yama mi mes Kunta. Anto el a keda, el a keda asina. So mi tambe ta konsiderá mi mes un luchadó, un hende ku ta bringa pa su libertat. Den e serie bo ta mira ku e ta para pa su identidat, e ta para pa su libertat, anto e ta keda bringa p'e. Awor, ki sorto di mucha bo tabata? Masha lif, si mi dun kere mi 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 mama na zorgzaam, anto mi mi ta Mi tin un homber di diesun aña, anto mi ta mira mi tin hopi, si mi mir'é mi ta mira mi mes un style. Pero semper mi ta hopi kritis. Anto esei tabata causa hopi problema pa mi den hopi na scol vooral. So mi antes awendia ke nan ta bisa muchanan tin mag di tin un weerwoord, bo tin mag di ta kritis, pero antes nan ta bisa bo ta onbeskop, bo ta fresco. Anto mi ta corda mi a bai scol, hogere scol prome dia, anto e meneer bisa, e meneer a sali bisa den klas, un meneer di biologie, Die de meester heeft altijd gelijk, ook al heb ik geen gelijk, heb ik toch gelijk. Anto tur hende ta si anto ami ta sinta mi di but kiko e kens ami ke ta papia? Mi di ku meneer sorry dat is onzin. Het kan zijn dat u ongelijk heeft. Hoe, hoe kunt u geen gelijk hebben en u vindt dat u toch gelijk heeft? Omdat u docent bent. Dat slaat nergens op. Anto di ku mi ta right. Esei ta mi prome dia skol. Lo manda mi Sa, Mister Despues nan a scors mi, so mi a hasi fresco. Want mi no ta fresco style. Mucha fresco riba caya, pero mi ta hopi critis. Si bo bisa mi esaki ta een plus een ta twee, mi ta bisa bo mi mes ke cheke. Ki bo a studia? Mi a bai lagere school gewoon, despues mi a bai havo vwo, prome dos klasnan, eerste, tweede klas, anto mi a bai derde, Nan a manda mi abou. Pero nan no a manda mi abou paso mi no ta tin e puntonan, pero nan a manda mi abou paso nan di, bo mi no tin e gedrag di un vwo leerling. Anto mi ta haña te ku algu e tin ku hopi interesant, so mi ta ken ta disidí ta ki sort di gedrag bo mester tin. For mi ta mustra ku mi tin e inteligensia. Anto kiko kos kiko kos e hasi ku bo? Na e momento ei no mashá, pasobra den mi kabes mi ta tin ku, ah, mi ta bira un godoi bala, Mi di mi di bira un artista di tambú grandi, gana mi sèn ku tambú. Ke men, e momento mi ta wòri masha. Tòg na grandi despues bo ta mi ta bisa, ey, awoki si mi a bai kaba mi vbo. Ke men bo no bo no a kaba bo skol e ora? Nan a manda mi mavo, anto mi a kaba e mavo. Ora mi a bai mavo nan di ku mi e nivel nivel ta muchu abou pa bai ta muchu fásil. Pero niun hende no a bai bringa pa bo, bo mama no a bai skol, nada no a sosodé. E momento ei bo ta sinti bo mes machteloos mi di kende momento. Eigenlijk esei ta mi laatste diploma ku mi a ku mi a mi úniko diploma ku mi a den mi bida. Mi a bai studia otro kosnan si, mi a traha na banko keseinan pero Nunka mi no a kaba di un otro skol mas. Tin bia mi bisa tin bia e ta e ta den un un pais kaminda hopi kos ta da rondó e diploma e ta moeilijk. Pero un kos mi sa si ku semper mi a eduká mi mes. Ke mi self education ta hopi strong. Te ku awe mayoria kos ku mi sa ku mi ta hasi ta kosnan ku mi mes a siña mi mes. Bo ta traha awor aki? Si awor aki mi tin mi tin hopi diferente inkomstenstromen. Mi ta traha onder andere den jeugdzorg. E mi ta traha ku muchanan ku ernstige gedragsproblematiek. Banda di esei mi ta duna trainingnan na skol tambe, nos ta yama e weerbaarheidstraining. Tin bia mi ta den varios talkshow, den varios panel. Ke men bo ta un creatieve duizendpoot. Bo ta traha bo sèn ku bo creatividat. Si, ku muziek tambe. Ki momentu tambú a drenta bo bida? Ami a nase na Hulanda, mi a biba na Hulanda semper. Ma bai Kòrsou tres bia mi ke sa. Muchi muchi desèmber mi ta, 20 di desèmber m'a nase. Ke mi ta den periodo di tambú. Anto mi mama ta bisa mi semper el a bai lopi tambú ku mi den su barika. Mi ta kere einan onderzoeknan tambe ta mustra ku e zonidonan ku muchanan ta tende fo'i den barika ta e zonidonan ku nan ta bin konosé despues. Banda di esei mi ta tin mi famianan Hulanda aki, nan ta tin nan grupi tambú. Ke mi asina m'a lanta kuné tòg. Un tiki aki aya anto anke ku nos a landa na Hulanda semper mi mama su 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 kashi ku CD ta ta WR, Gio, Fuerza Dos, Zoyoyo, Pinchos di grupo ke men el a ma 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 el a geef me e kultura semper si. Mi ta sinti ku e asuntu di hende pretu ku e e trato en dat soort dingen e kos den ki momento nan a kuminsá Interesa bo ku bo a disidí ku awor mi ta bai investigá? Mi ta kòrda mi ta na skol, mi tabata un skol, un skol di kristian, ku nos ta wak un pelíkula di Hesus, e ta yama Jesus Christ Superstar. Den pelíkula tur hende ta blanku, Hesus soiso semper ta blanku. Maria ta blanco, e apòstelnan ta blanco, tur hende ta blanco. E úniko hòmber pretu den e pelíkula ta ken? Hudas. Ante nan mi di, e bròdernan ei di ku mi, Ai no, dikon esun di mas malu den e pelíkula aki ta pretu? Pretu. Nan mi di, Hm, kon e ta straño. Ante mi ta kòrda nos ta bai misa tur djadumingu, nos ta bai un misa katóliko. E nan a kuminsá nota tambe ku, warda, henter e misa aki ta pretu, Behalve e pastor, Padabrada, defunto Padabrada, un hòmber blanku. Eigenlijk mi zoektocht tabata un zoektocht na mi mes. Ta ken mi ta? Di unda mi ta? Anto bo tabata papia e kosnan ei ku bo ku bo mama, ku hende rònt di bo? Pasobra mi ta kòrda mi a bai serka pastor un bia. Mi di, Mi pastor, tur hende bo ta respetá, mi ta pidi e miedu, mi di mi ta Si un dado mi di, Ey, mi ta fadá, mi ta puntra, mi di, Pastor, Adam ku Eva, ki koló nan ta tin? E di, Oh, bo sa, mi yu, sierto kos, Joe Sousa. Dime, Sí, sí, mi ta comprende, pero mi tin gana di sa pasobra si Adam cu Eva ta blancu, con por ta nan a traha chines, traha africano, traha marocano, traha aziatico? Mi ta comprende con dos hende blancu por traha diferente rasa asi. E di, Mi yu, cierto cos Joe so sa. Anto dime, bo tin djesinku, djeseis, djeskuater aña? Koe, e ta sa di djesinku, bo ke tin un contesta. Anto un bia despues atrobe mi ta kòrda mi a bai sega e pastor, di mi ora ku kabe ta bai ei tras asina bai kita e e sherp ku e tin ta bisti. Anto mi di kuné, Pastor, mi ta maki puntra pastor un as pastor un pregunta. E di si mi, mi di kuné pastor, Hesus, ki koló Hesus ta tin? El a bira bisa mi, no ta importante ki Hesus koló ta, ta importante lokual nan kel hasi pa nos, ku el a muri pa nos pikánan, ku awe bla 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 bla. Mi di, great, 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 si, mi ta hopi agradesido na Hesus ku el a muri pa nos pikánan. Pero ki koló e ta tin? E di, Bo sa mi yu sierto kos, Joe so sa. Pero, pero pastor, ke mi pastor di bisa mi ku nos no sa ki koló Hesus ta tin. E di, No, Joe so sa. Mi da, Pastor, si ami no sa pastor su nòmber, mi no por bai seke meneer para einan bis'é Pastor su nomber ta Piet, pasobra mi no sa pastor su nomber. Anto si mi bisa meneer ku pastor su nomber ta Piet, mi ta bezig ta gaña, pasobra mi no sa e nomber. E di, Uhum, oke, mi di, oke, pastor, si nos no sa kon Hesus ta sita eruit, dikon ata, ata, ata e kerststal para einan ku Hesus blanku, ata un plachi di Hesus blanku bita, nos no sa kon e ta sita eruit, dikon ta pinta e blanku? Então, ta un mentira. E di, ho, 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 mucho mi, mi yu ta sabí, no? Sabí. Laga mi asina. Ante nan ku hasi klik, mi di, wada, no. Tin mucho kos ku no ta klòp. Ante nan a sigui buska. Pero bo ta kreyente? No, totalmente no. Pero bo a risibí, batisá, hasi tur e kosnan? Batisá, batisá, mi no a risibí. Dus e kos ei eigenlijk tabata un kos ku a alehá bo for e religion? Fo'i religion, anto el a el a el a inspirá mi zoektocht riba e tereno identidat. Bo tin un un grupo tambe, Calentura Drum? Sí, Calentura Drums ta un e ta e ta e ta organisashon di hoben kultural, ya awor e ta masha hoben, ya e kedu bai sí. Anto e idea ta ta eigenlijk ku mi tabata un gai yòn, anto mi ta pensa kon mi ta por hasi usa muzik Pa mi empower nos hobennan. Nos ta riba kaya, tempu nan ta krea un imagen malu di nos, onde? Pero kon kon mi pusa e ritmo, ritmo ta un di e kosnan di mas esensial na mundu, onde? Bo kurason ora ora e bati ta ritmo, ora e stoi bati ritmo a stop. Anto kon nos pusa ritmo pa nos por eleva nos mesun style? Anto asina mi a bin ku Calentura, un di un di mi tionan ta DJ, anto semper ta tra CD, ares na hende nan mi ta tra na CD i pone disco riba dje. Anto mi ta pone ta tin riba un di su CD ta skibi Calentura Tropical. Anto di no, mi ke un palabra ku ta zona style di papiamentu, calentura, warmte, calor. Anto asina nos a bin na e Calentura Drums. Ku mi studi financiero i ku mi sèn ku mas spar mi a bai kumpra un par di drums. Anto mi ta kere te ku awe. Diesshete aña despues, nos ta nos ta hasi hopi kos hopi eksitoso. Ke men ku ègt mi ta mi ta hopi orguyoso ku ku e Calentura Drums nos ta ambasadornan pa pa Hulanda, pa Kòrsou, pa nos mes, pa e islanan pasobra nos a toka rònt mundu. Nos a toka na Zuid Afrika, na Zambia, na Turkia, na Fransia, anto hendenan ta gewoon ègt bira amante di nos muzik. Bo a skibi un tambú na hulandes. Mi tin dos. Mi tin un ku ta bisa, Ho mama Afrika, van u zijn we geroofd Tambu, stapels mensen leed in de buik van de boot. Ki reakshonnan bo a haña? Hopi great. Bo a bai Kòrsou den ter bo bida kuater bia. Kon un hende ku no a bai Kòrsou hopi, no a nase na Kòrsou por tin tantu amor pa e kultura i loke ku e isla ta brinda? Mi no a nase na Kòrsou ni na Afrika. Pero Afrika plus Kòrsou a nase den mi. Anto mi ta kere ku na momento ku bo realisá kon importante bo rais ta, bo ta bin apresiá, karisiá i balorá bo rais mas. Bo ta un aktivista tambe. Bo ta den movementu di kontra Zwarte Piet, bo ta den Black Lives Matter. Kiko ta bo deseo? Kiko bo ke logra? Mi último deseo lo ta Pa nos tin un mundu honesto. Mi lucha ta un lucha, manera mi ta bisa pa Black Power, pa nos hende pretu krese anto kibra ku e struktura di opreshon ku ta wanta nos abou rònt mundu. Bo tambe ta tata. Ki sorti tata bo ta? Mi ta un tata ku ta bezig ta desaroyá su mes mas i mas tur dia. E ròl di mayor ta un ròl hopi difísil. Komo tata, lokual ku mi ta purba hasi ta guia mi yunan. Mi no ke disidí pa nan ta ki nan mester ta òf ta kon nan mester ta, pero mi ke guia nan pa nan por pa nan por ontpop e persona ku nan ta kaba. Bo ke manda un saludo? No. Dikon? Mi ke manda amor. Mi ke manda amor, anto mi ke manda hopi. Forsa, nos mester di forsa pa nos por kambia nos realidat. Forsa pa nos realisá nos mes ku, ey, nos tin e poder di kambia nos bida, nos tin e poder di kambia nos isla, nos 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 omgeving. Nos por kambia e mundu, pero nos tin ku kuminsá kere den nos mes, kere den nos abilidat i kompetensianan ku nos tin. Kisas abo no sa kon pa kap un palu, pero esun ban di bo sí por. Abo ta esun ku ta zage, anto e otro ta kue traha un mes di dje. Un manera ke me e union ei mi ta kere ta hopi importante pero kere den bo mes no laga nan bisa bo ku bo ta mahos, no laga nan gaña bo ku bo ta bobo, no laga nan bisa bo ku yu Kòrsou tal i tal, no laga nan bisa bo ku hey bo no por hasi nada tur kos ta den man Dios. No, e kos ta den bo man. Manera defunto Jocelyn Clemencia, un hende ku mi ta respetá masho, ku mi sa bisa semper e forsa t'ei. Nos no por trese niun kambio si nos no traha huntu i apoyá otro. Kere den bo mes, fiha bo meta i bringa p'e. Un episodio interesante atrobe. Bale la pena pa bo like and share i kòrda pa bo subscribe na nos YouTube channel. Danki pa bo atenshon i mi ta konta ku bo pa e próksimo episodio. Chao, kuida kurpa!